ngiyakupha nansi inhliziyo yami, kukwena ngayo ukuthi wenze njani. Mawukuthi udlale ngayo it up to you, mawukuthi iphathe kahle still it up to you. Kuyisinqumo sami ukuthi ngikunike ngisicabangile. Would you believe me mangathi kudala ngiguda, kudala ngiphunyuka ngizula, ithi mhlawumbe inhliziyo yami izokuthola ukujabula. Would you believe me mangathi lokho akwenzekanga, ngoba wawungeke duze uzongikhumbuza ukuthi ukuba nawe kwenza impilo yami belula. Ola mina mangithi ngiyakuthanda, ngikhotha phansi njengoshukela, angilahli inhliziyo yami anginika wena, sithando uyakufanela. I'm serious ayingoba ngikusukela, abangayideserve ngabayekela, ukuze kufike wena empilweni yami aqamba mangavele